Makanya ulama-ulama dulu mentradisikan orang harus cara berpikir kata Sulam Taufik, kata Sulam Sabina, ya kudu minallah wa ilallah wa billah. Sing cara wong latihan ngaji merujukno bingung min huwa la huwa bihi. Maksudnya akhirnya minallah wa ilallah wa billah. Kita punya rahmat begini ya, kita iman dari Allah. Kemudian rahmat ini kita salurkan, kita ngajar, kira sedekah juga karena Allah. Punya kekuatan itu semua juga atas nama rahmat Allah. Sehingga itu membunuh keangkuhan, membunuh kepikiran, membunuh hal-hal yang jelek. Tapi dari awal kowe ngerasa duit ku wae. Ketika sedekah ning wong yo ngerasa wong utang jasa mbek kowe, mongko duit ku jare wae. Wong iku utang jasa ning ku. Dan aku didik 10.000 sudah jadi pahlawan. Oh pangeran sing di bumi ada jadi pahlawan. Tak kamu udah kok endi? Kau semper tak semper. Mungkin bener Quran. Orang raikas dengaran ini kaumun sing layak kilun. Wong rada akal. Wong raikas sing Quran. Wong rada apa? Logikanya jelas. Kalau saya punya uang 1 juta tak kasih ke orang, saya merasa pahlawan. Bagaimana yang punya bumi tidak dianggap pahlawan? Wong kalau iso liwat ngekek non fakir miskin liwat bumi ku wae pangeran. Enggak aku di duit kadal jagung sehingga jagung ya pangeran. Misalnya aku mergo jadi visioner dibayar jadi profesional sing medhir rahmat itu ya pengen. Terus saya di desa juta tak kena fakir miskin sudah tunda. Itu nak rasanya semper pun. Makanya ikhlas itu logika tertinggi. Saya tuh pernah seminar di Jogja ditakoi kenapa Pak umat Islam menyarankan ikhlas. Jawaban itu enak. Ikhlas adalah logika tertinggi seorang manusia. Karena dengan ikhlas artinya kita berpikir objektif. Jika Anda punya uang 1 juta kamu kasihkan fakir miskin dan kamu merasa itu uangmu, itu namanya tidak rasional. Bagaimana Anda merasa itu uang kamu? Karena yang kerja saya, kamu pakai apa kerja? Pakai tangan kakimu, itu yang bikin juga Allah. Semua itu ciptaannya Allah. Kamu bisa melakukan itu juga ciptaannya Allah. Bagaimana mungkin kamu merasa kalau uang itu milik? Makanya sama-sama ngaji Quran, wong alim yang kastanya tinggi tentu dia akan baca walillahi mulkus samawati wal ardh. Semua ini milik Tuhan. Ya akhirnya bisa melakukan innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Aku ngekeki mangan kowe iku ikhlas, ya ora kepengin mbok wales, ya ora kepengin kata matur nuwun. La nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Karena logika ikhlas itu paling gampang. Kalau orang buatan nyesal misalnya bukan jadi kiai bubar orang sing seneng, kalau buatan nyesal. Semua amal yang saya ikhlaskan itu pasti abadi di depan Allah. Meskipun mungkin cara lahir ada genjang-genjing di kehidupan ini. Misalnya rasanya jadi kiai kadang yang naik turun gelombang. Nah kalau buatan aja kepikir. Ngomong-ngomong kalau sering konsultasi betul. Gue sama jadi kiai kok pede. Ngamal apa cara pede jawaban dulu. Anak sebenarnya misalnya ke, nanti ditegur jatuh, rano sing seneng kue, rano jatuh, nak rai pas itu jatuh, hampir saya pas orang jatuh. Nah, saya kira aku di pengaruh ya mulai ibadahku ngaji, sebenarnya nak pengaruh bubar ibadahku wiridan, dengan gampang, kok repot. Ibadah yang kedua ya infak pas marah deh, sabar tuh macam ibadah yang marah apa meneh. Pas jadi kiai ibadahnya mulang, setelah jadi kiai wiridan kok repot. Artinya kalau semuanya berdasar ikhlas itu pasti nyaman, pasti apa? Tapi kalau dari awal berdasar hadzun nafsi, hak-hak kita itu akan rusak semua. Paham ya kalau baleni ya. Jadi carane ikhlas itu dimulai cara berpikir yang benar, termasuk untuk menghindari sifat kikir. Kata Nabi Muhammad, sah aku kepengen sarapan daging mau. Ya Rasulullah sayang daging itu muntelas. Lho kena apa entek? Kula sukakno tiyang niku. Aisyah sing mbok kekno iku sing ijek. Sehingga dulu sahabat itu nak ono perang atau nopo-nopo itu cepet-cepetan berlomba ngekei. Mergo jare den ijek. Ben apa? Ini jenis lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Sahabat Tolha suka-suka sahabat. Di perkebunan kurma paling disenengi. Ketika ana ayat lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kowe ora bakal entuk keapian nganti sedekah barang sing paling mbok senengi. Lu mikir kebun mana yang paling dia senengi? Barang wis ketemu Bairuha niku terus ya Rasulullah Bairuha niku kebun kurma paling kula senengi, kula sakno jenengan. Nah saya kan gak apa sedekah golek sing paling ora disenengi. Misalnya wedhus golek sing kuru, paham ya? Duwe golek sing receh.
Nah, kan terus balik kabeh. Ya karena dari awal itu nganggep sedekah itu yang abadi, berarti nak sing tak kekno barang paling apik, kok sing abadi tak panen ning akhirat ya barang sing paling napa? Karena konstruksi pikirannya sudah benar, otaknya sudah benar, paham ya? Tapi kita kan boten, nganggep yang kita kuasai itu yang masih, yang kita kasihkan orang, yang iya. Begitu juga Nabi Ibrahim, terus Abu Bakar, Sayyidina Umar, orang-orang soleh itu begitu. Kalau berani malah, jadi masalah cara berpikir itu kita harus anut Rasulullah. Jadi misalnya Nabi itu nganggep sholat itu istirahat, nganggep tidur itu kodrat manusia. Jadi tidur yang dianggap problem, bukan sholat yang dianggap apa? Sehingga coba zaman delok teng Quran, tata jafa junubu, mereka mengangkat lambungnya, ngangkat songkot tempat tidur, anil madoja. Loh, bahasa Arab nggon turu ora jenenge nggon turu. Nggon turu artinya nggon setengah mati, nggon wong aras-arasen, nggone wong kukar. Sementara sholat itu satu pesta dengan Tuhan, satu komunikasi dengan Tuhan, Raja alam raya ini. Monggo ketemu presiden bangga prakaru. Mestinya cara logika kita, lo sholat itu harus kastanya tertinggi karena tempat di mana saya munajat be pangeran, komunikasi be pangeran. Sementara ranjam statusnya mau tempat tidur, tempat arasan. Dengan logika ini kita mudah sekali mengorbankan sing jenenge tempat tidur demi sholat, paham ya? Nah tapi itu dari awal cara berpikir orang ngono, jangan ngantuk orang aja, waduh, wayangnya bisa oh 2,5 munafik. Itu dalam terminologi Quran bahasa ekstrimnya itu setengah munafik logika. Itu disebut Quran wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku salat tapi rasa-rasen. Jadi nak salat yo ana rasa-rasen ono semi munafik lho cara Quran. Lho iki tenan. Iku wonten ayate. Nggih wa idza qamu ila sholati qamu napa kusala. Supaya kamu tidak munafik nak salat kudu trengginas karena kamu anggap itu pesta. Satu kehormatan di mana kita hanya seorang hamba diberi hak komunikasi dengan Allah Raja alam ini. Ya cara berpikir diulang-ulang, harus diulang-ulang terus. Ya Allah, saya sedang komunikasi dengan Engkau Raja alam ini. Engkau adalah zat paling penting dalam kehidupan saya. Engkau adalah zat paling penting dalam kematian saya. Sehingga diulang-ulang. Dan itu yang dilatihkan Nabi Ibrahim kepada semua umat. Ini inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, Engkau zat terpenting. Karena Engkau zat terpenting, sholat saya demi Engkau, hidup mati saya juga di tangan Engkau. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Dengan logika ini, dengan tauhid ini, nak urip kula terserah jenengan, mati kula terserah jenengan, kula pun nyerah total, aslamtu li rabbil. Beliau itu hasil muridnya banyak, beliau pengaruhnya besar. Beliau saking senangnya Allah itu punya tarian isak yang disebut tarian apa? Rumi. Jadi nyanyi wiridan-wiridan sambil apa? Nari. Alhasil suatu saat mau tiba ajal, terus murid-muridnya nangis. Kita kok bicara itu Rumi, kenapa itu nangis? Saya sulit, tapi melak-melak. Meskipun akhirnya dipakai teroris. Jalaluddin Rumi itu seorang sufi zuhud. Beliau terkenal sekali, tiang Khurasan. Beliau itu hasil muridnya banyak, beliau pengaruhnya besar. Beliau saking senangnya Allah itu punya tarian isak yang disebut tarian apa? Rumi. Jadi nyanyi wiridan-wiridan sambil apa? Nari. Alhasil suatu saat mau tiba ajal, terus murid-muridnya nangis. Kita kok bicara itu Rumi, kenapa itu nangis? Saya tidak bisa bayangkan jenengan mati, meninggal. Berarti jenengan terpisah dari kita. Jari-jari Rumi nangis, gue keliru, gue goblok. Kematian itu adalah hari pesta, malam pengantin. Jadi pertama sini istilah kematian pengantin itu Jalaluddin Rumi. Kematian itu malam jadi pengantin. Aku wis suwi nyesal. Mergo ora ketemu zat paling tak seneng, yang paling saya cinta. Maksudnya ketemu kue-kue aku nyesal. Mergo padha makhluk era jelas. Aku kepengen nang ketemu zat paling tak senengi, paling penting dalam hidupku, yaitu Allah Subhanahu wa taala.
Makanya beliau terkenal terus ngendikan, jadikan malam kematianku malam pesta. Ini malam pengantin. Ini di kalangan sibul arus. Malam apa pengantin? Lah terminologi itu delalah sing nganggo ra kowe-kowe iku. Wong Islam kan sing nganggo teroris, ngene kedel-kedel. Oh, jenenge kiai biasa-biasa ini mbek mati udine ra karuan. Paham ya? Jenenge nak lara iku dokter ya tinggal, dukun ya tinggal, sange udine mati. Sange udine napa? Mati. Nak dokter tok kuwatir lanare berkait santet. Paham, nak dukun kok khawatir larane bersifat medis. Akhirnya dukun ya tinggal, dokter saking medine napa? Mati. Wong Islam kok dimati ku piye? Lho kula nu bolak-balik lho ngalami kula nu selawasi anake kiai saiki ya kiai. Lha niku nak wonten nggih ngoten lho cara Jawa wonten dom wonten wong mak geger. Gus golek dukun untuk cangkemmu kiai kok golek dukun. Umpama aku mati kena santet, itu aku ora ngarah darani matiku krana santet, tetep darani matiku krana Allah Subhanahu wa taala. Lah soal cara lahir kena santet, aku plindes truk ya mati. Masa aku darani matiku kena ban truk ya ora. Tetep matine krana pengen. Ini biasa-biasa. Kulo niku ora santet ibu dina ya biasa. Lah misalnya sampean mati, ya kulo ora ngrasa kalah, ya biasa. Kalahku ya mek pangeran. Kadang kita ini hina. Wis mati kena santet, yakin nak sing mateni santet. Wis ketok kalah raja duk setengah sirik. Paham? Wis ketok kalah raja duk setengah napa? Sirik. Antara kula nggih boten nerang arah kula darani matiku krana santet. Ya krana apa? Tapi cara lahir santet, soal cara lahir itu iso kena truk, iso kena santet, iso keblok ke pesawat. Paham ya? Tapi kabeh tetap kita ainul yakin innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bahwa mati kita karena kehendak Allah dan kita kembali ke Allah. Lalu kalau kepenjing nak mati ya pesta malam terbaik, hari terbaik. Dan itu orang-orang sufi dulu berdoa betul, wa khairu ayyami yauman alqaka fi. Orang-orang dulu pasti doa, Allahumma ja'al akhira kalami intantiha ajali la ilaha illallah. Tapi dan mereka berdoa wa khairu ayyami yauman alqaka fi, dan jadikan hari terbaikku adalah hari saat aku mati. Itu hari terbaik, hari terindah. Begitu juga yang dilakukan Bilal. Ketika Bilal badhe kabundut anak-anaknya nangis. Kowe kena apa nangis? Mesti jenengan badhe kabundut. Kowe aja nangis. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisban sing diriwayatno Imam Ahmad bin Hanbal. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisban. Nah, aku nak mati nang ketemu Nabi Muhammad, nak urip ra ketemu-ketemu. Lah Indonesia boten wis kiai jarene wis duwe tauhid yo wong medine pol mati wis pol. Oh urip wis lase kere lah atau di duwe utang akeh mati to wedi. Kula nu alhamdulillah rapati wedi kok biasa. Mergo tak latih betul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Jika kita nganggap tempat tidur itu problem kodrat manusia, karena kita ditakdir manusia maka kita tidur, itu saja. Tapi nganggap sholat itu pesta, munajat. Dengan logika begitu kita kalau sholat itu senang, kalau tidur sak kadare, paham ya? Nah kita sering kuale, sering apa? Wah, belum boleh lewat ngaji ini sudah kuale. Jadi gunanya ngaji banyak sing kuale, jadi orang apa? Kuale. Paham? Makanya Nabi itu kalau istilahnya wa qurratu aini fis. Terus itu ditiru oleh ulama-ulama atau Jalaluddin Rumi, darah itu malam pengantin. Terus sinten ulama era sinten-sinten, terus itu semuanya dimodifikasi, disyariatkan sesuai konteks masing-masing. Tapi secara umum mereka nganggap nak ibadah jadi mu'anasah. Mu'anasah itu bercengkrama asik. Ya cara bahasa gaulnya apa bercengkrama asik. Yang disebut yang torekoh, terus orang torekoh gawe ajaran saya ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Orang itu kalau ingat Allah, ingat fungsinya Allah, ingat ke eksistensi Allah, keberadaan Allah, tentu hati ini tenang. Ya, daripada gue yakin mati kena santet, ambil dukun si rata wadus, rata sholat, atau keren mati dijubuk malaikat Israel. Gagah kalah be malaikat Israel napa gagah? Wong kok kalah be dukun rata wadus ini gak gagah. Nah tapi jenengan nyatane mandi kan, si mandi ku malaikat Israel, gagah, paham loh? Mulane itu harus dilah. Sama di Madinah santet mandi tergandeng, mulane itu harus dilah.
Sama di Madinah santet mandi tergandeng, malah paksek. Paham ya? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula cek eling bapak anak ning Badhe Sari sering najamno syair ngene. Napa jenenge? Ta'addadatil asbab wal maut wahidun. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika, uang mesti mati. Ta'addadatil asbab, sebab kematian itu bisa macam-macam, tapi wal maut itu tetap napa? Wahid. Kematian tetap sitok. Sama saya gitu loh. Saurip-uripe Pak Harto itu dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer itu matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Iku menungso iku ora iso mrediksi kemati. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kabundute biasa. Kadang cah cilik mlayu-mlaku kena napa? Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan dengan orang kafir. Ini sahabat tenan sahabat kan. Ditakoni, kowe nak perang kok kendel. Cirine sahabate Muhammad itu nak perang kok kendel kena kebut. Wong kafir kok ngono, nak perang do nekat. Jawabe sahabat itu enak. Kamu tahu, kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang tapi kamu tahu ya, kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, bahkan lebih. Ya, meriang, memang soal nekat kan ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu, sing aku ini malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi rapor udah jadi apa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu wirawati, dikucilkan orang wirawati, bek sandat wirawati, bek musibah ya napa? Orang. Mergo yakin bahwa kematian kehidupan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alam. Paham itu terus lewat ngaji niki tentang law antum tamlikun terus mangke kalau pun pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang. Tapi nanti sempat mengatamkan surat Isra. Ini tanpa sengaja di dalam pengiran Isra hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat apa? Isra. Jadi kalau yakin ini alamat dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Ke cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya tentang sinten? Musa. Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 napa? Surah, nggih 10 Muharram. Ya 10 apa? Muharram. Saat ini tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 apa? Muharram. Bagi kalau janjian kalian santri-santri kula pokoke mengke dalu biasanya kalau orang ngaji tembriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam 8:30 jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng sarang. Jadi Sabtu itu kalau gak ada jam teng sarang jam 2 sampai jam 5 kula mucal teng sarang. Tapi karena saya tidak mau libur di sini itu berarti mulang sarang. Nah mulang sarang libur di sini. Saking kalau mau libur kepingin tak sekolah no. Saya itu fanatik. Kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Jadi karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Korano ibadah tertinggi umat Nabi kayak mulang. Ya kayak nopo mulang. Berkeliwat mulangnya teniki wong Islam sadar. Pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak kawan ulama itu wong rono sing iso nerangno takor pilawah kaya ulama. Mergo ulama lah sing iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike iso. Nak ulama ya ora iso. Yang balik rada iso paling nerangno gunane salat yo jalur rezeki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasikno mbek material. Paham malah jegelan malah wajaran apa malah rajin. Untuk lembaga sakral dikompensasi ambek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa materialis. Kulo termasuk kiai paling ngentang. Kowe nak salat ngene rezekimu jembar. Salat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang kulo penentang berat ya ngoten. Ya mergo ora ulama, dadi ya penak nek omong pelang-pelang.
Paham? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Terbaik yang terbaik dari kalian mengajarkan Quran. Mengajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. Hadan nalqal ahibbah Muhammadan wasah. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non agama. Darani kematian kepunahan. Jangan dinosaurus tadi. Nganggep kematian apa? Kepunahan. Nganggep kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Kapan kita jadi momen sejati kalau nganggap kehidupan adalah hukum alam, nganggap kematian paham ini lewat ngaji ini ben imani sama tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikabuluti tanggal 10 Muharram oleh penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid. Jadi Husain, iya nak Yazid soleh aku rapopo, urusane Yazid itu ora soleh. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Terus dari utusannya Yazid, nak ngono kowe tak pateni, jape timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. Idzan al mautu khairun. Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni idzan al mautu napa? Khair. Kalau gitu saya mati saja. Nanti 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakit-nyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu, orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ketika guru-guru kula pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing nopo istimewa. Misalnya biasanya qobliyah ya qobliyah, biasanya sholat berduduk ya tambahi ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medhit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah misalnya isra lomo medhit tukang miso bojo hari iku ramah, pokoke ana bedane. Pokoke ana bedane, biasane merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoke ana bedane. Ana napa? Jadi pangeran ke sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu manjen spesial. Jadi lalah Nabi Nuh diselamatkan sangka banjir bandang di tanggal 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing al-yauma akmaltu lakum. Kula niku nggih boten jarak, nggih boten kultus, boten mitos. Kula boten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatamkan surat Isra. Nggih boten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghadirkan sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggih alami artinya maksa nggih boten. Itu angan-angan kok pas napa? 10 napa? Muharram. Itu nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kalau nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sih gak percaya anane pengen. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam lho ora bangsane sapi wedhus. Jadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, diarani alam ngopo? Yo golongane sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman benda yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisyamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladzi khalaqahun. Nah, podo-podo kue di keputusan sujud utawa tunduk lapo sujud mbek matahari mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren.
Paham? Lalu dari Quran ngajari lah apa ke sujud sering ingin berembulan. Bodoh-bodoh sujud biar singgawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban itu lagi. Lah timbang imani kebetulan, pengimani zat singgawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Nah daripada ke bulat nerangno teori rat barbar, kok ngakoni wae ono sing gawe akbar to. Kowe nerangno nganti jlimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi luwih rasional, luwih napa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaum yakilun, kaum sing dianggap duwe akal. Sing ora iman dianggap kaum sing napa? Layak. Lah saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir. Imane iman taklid. Akhirnya kesane sing iman kaum sing layak ilun mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis kaum yakilun mergo pinter. Dan itu termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Saya kemalan kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Nek ora udzibillah bisa tidak. Mulane ketika Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nak wis wong saleh ora pati berperang. Wong dolim rusak dunia. Pengedar narkoba itu aktif nanti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sakober wah kabeh kersane pengiran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat, paham? Itu bahaya. Lalu kalau nunggu iri pengedar narkoba, pornografi, majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Playboy dicetak di beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh mboten. Ngenteni takdir, ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah nek duwe spesial dari orang malah digodhi. Utek nek saya elek ngoten. Mulai derengki nek wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi apa? Mana kalau bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogyakarta suge-suge tak omong. Kowe nak di dhuwit, ora usah bantu aku. Wae tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa? Pokoke nek kowe medhit, misalnya di masjid ke keberatan ya gue mantil atau gue anak. Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter tapi apa digo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitas saya kesalehan. Maghrib-maghrib ana Pak Kaji metu kok omah kene masjid. Mbak bisa ada Pak Kaji ke tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya lele santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ora astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok. Malah ana wong wedok liwat dibeda, nek sing liwati santri paling bedane santri nanti piye? Ujug wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Kesalahan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, Pak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota. Ya ndak tak pakai. Ke pas diambil umroh mbek kula dikenang kowe saran kula ngoten.
ngaji ngamal sawane kelomaanan 200 juta dua anak merapopo sementing kena keturunan ngaji ngalor ngidur mlebu kono lumayan timbang ngalor gitu ono wong blogger atau ngalor ono Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak ceritani ya, komunitas kegoliman tumbuh aneh-aneh. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik malah. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom pantasnya adol tasbih. Nah dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Mana suka-suka wajib tuku tanah. Ini pikir-pikir. Kalau ijek eling, kalau ceritanya, buatan kultus ini kalau cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat itu mbahnya Ki Memun. Walhasil wala-wala zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu adanya Gus Said, itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah di Cina, aku adol mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nah, Pak Kaji apa kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku. Kuwi adol ra kaji, timbang adol tanah ning pinggiratan bodol wong ra Islam. Mbah Khim nak dawuh teng kula, karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan didol ning gone wong ra jelas ya. Nah, sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa alfiyah senajan ambek rokok dangan-dangan tapi cekelane di alfi. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi sekali. Tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan. Paham ya? Gada napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, Gus kula nek duwe niku wis los-los ning terminal ya tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Wae kula nak tuku langsung telu. Iya tak cekak. Kula nu kiai, kula nu termasuk kiai umum, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kula. Lala yo ana wong seneng kula. Kula nu wong suge-suge seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi, kula mboten seneng kumpul wong suge. Nak dolan ning ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Itu sering ben soal. Mari repot. Wong trauma batet godak-goduk mesti trauma. Wis digosowan duwe utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yo dua bikumul yusra. Agama iku gampang ngono iku repot. Sowan go duwe utangan nyewa mobil bolet tukaran barang Allah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad itu ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut. Sufyan di bojo jenenge Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Lah kok kompensasine nek iso ngalahno Muhammad untuk hadiah kawedok ibu. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah beb penari perut, beb asnam, beb bro. Mulane ora oleh madhep nose. Lha cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathul Mekah niku rapot pertama iki ngrugono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendho-gendhone. Mulane sampeyan kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, bae komunitas nggon walilah iku 50-50. Tuban wali sakake nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong jalim niku ora pantes tenan. Paham gini kok? Cara nyabu niku nak gak pantes tenan.
Nah Tuban park kono cek setengah pantas ya Pak. Menangnya rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toa wis kadung ra pantes. Artinya sing dolen di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses itu Sunan Ampel di Kudus. Nah masalah komunitas. Sekuamane ning kawasan Sunan Ampel wanane bakal tasbih minyak Arab Za'faron, buah kono tasbih gudi cilik sedengan ana kabeh kok. Artinya kok sing berbau napa agak. Begitu juga Mekah juga sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong pesta itu sing kelar nginep teng napa? Hilton. Atau Mekah mboten. Ono hotel Hilton, hotel Hajat, tapi sing nginep wong ape umroh, gak mlepok. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf. Niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane padha ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Bukan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Nek kula nak ape itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten kok artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah di Madinah itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh. Nggih berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mana mulai sakniki dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Hayr. Lalu kalau terus tak kenal ya mazhab guru kula Kiai Maimun Pak. Nah, waktu yang berdiri kaji, dia ada lopo, ada tanah dan mikiratan, betul sopo, misalnya betul wong non muslim, dia ada orang kaji. Itu sebenarnya tinggu barang ra bener sing dosa sopo. Artinya bodoh-bodoh tetap kaji, oke lah tidak yang bodoh Pak kaji ini, tapi artinya harus dilogika lah bahwa itu nanti punya akibat, potensi akibat harus dipikir, paham ya, kenapa? Sementang-mentang ada tanah terus kaji lah, sepuluh Pak kaji teko fungsi tanah itu gitu. Saya inggobar para meriang Pak kaji ini. Saya kira tanah itu guna apa? Para meriang. Gak iso dek ngelah. Penting aku ramelo-melo lho. Orang melo-melo piye? Iku asal usulnya kok dekne pelang-pelang ra mikir kok ora melo-melo piye. Itu akibat dekne ora tahu gelem mikir. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh kudu menarik. Sampai wong dolim kurama, pengedar narkoba, wong pengedar barang-barang gak bener. Niku rak ramah-ramah. Lagi ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya loro. Agama sampean ya loro. Makanya ana ayat fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum. Paham ya tadi? Fabima rahmatin minallahi linta lahum atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong mesti wong bubar. Sekarang tuh kedzaliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing sing dadi PR, public relation mesti wong ayu. Setengah blodor, wajib ramah, paham ya? Nah sementara wong soleh, sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kuwereng, merengutan. Itu kan terus komunitas kedzaliman di daya tarik, komunitas kesalian di keangker. Nah itu ya rapati cocok cara kula. Memang tidak harus diganti perempuan ramah gitu. Maksudnya wis digoten itu ora usah kereng tuh. Wong wis wedi. Wong kiai wis salaman iku awal wong sangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman di kiai. Cek lumayan to ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula ini gak ada fatwa ngoten sehingga tanah-tanah dan perbatasan itu alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya di dunia hasanah, wa fil akhirah hasanah ya ada musala, ada komunitas santri. Bocah ngalor ngidul bawa alfiyah, bawa takrib, bawa paham, bawa ora, bawa digawa ngalor ngidul, bawa apa ngaji, bawa apa melaku-melaku. Yang penting kan komunitasnya kesalahan. Ya kaya wong Sunan Ampel bawa tasbih, bawa pas bingung, beling pangeran ya ora jelas. Yang penting sing digawa kan tasbih.
Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok. Mboten sing kayu setigi. Lah nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Nek masalahnya kan wis percaya magic to. Wah wiridan kayune kudu khusus. Iki wajaran apa meneh. Hanya aneh-aneh wong wis. Menurut tersaken iki sing tentang aku. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran. Ail Quran tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustami kang mengko apa Quran alih atas hak. Nazala tumurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa apa. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teko ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsalna orang utus ingsun ka ing sira Muhammad ilang basiron kecuali ngekei berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng berjanati lan swarga. Wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan binari lan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiru faraqna. Kelawan fi'il yufassiru kang nafsira apa fi'il ku ing dawuh Qur'an faraqna. Nurono prenca-prenca ingsun to nurono bertahap ingsun ku ing Qur'an. Nazalnahu tegese nurono ingsun ing Quran mufarraqan halih bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah 3 niku teng Mekah 13 tahun teng Madinah napa 10 tahun litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad ing Quran alam nasi ing atase manusa lan iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa mergo tujuane Quran diturun aku litaqra'ahu alam nas dadi uzlah haram. Uzlah itu tengah hati kita, buat usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Narang alim lah, dapat dana gunanya. Tapi nak, macam malah mulak malah keliru loh. Nah wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awalnya Quran turun ditakra'ahu alan nas, kudu diwacana ning manusa. Meskipun akhirnya kudu uzlah. Lah akhirnya ra uzlah iki keliru. Wong kok gantung mbek manusa. Dikados kula ngeten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat di sanging Allah. Pintu tapi arep-arep rahmat ke manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ini jelas ini alan nas ing atase manusa alam sing ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa bertahap mahlin tegese bertahap wa tawaqqudatin lan tegese bertahap liyabamu supaya paham sapa nas ing Quran wa najalan lan rono ingsun ing Quran tanjilan lan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badhe sean sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Qul mutaba sira Muhammad iku fari Makkah maring kafir Mekah aminu bi aula tu'min. Imanu sira kabeh bi lan Quran aula tu'minu ora iman sira kabeh. Tahdidun lakum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lagu maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satanu ngake utu kang den paringi sapa ladina ilmu ilmu. Min qabli saking durunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking durunge turune Quran. Wa hum ta alladina iku mukminu ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. Ila istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab. Ya khiruna mengko padha sungkem, apa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake lil afkan. Maring pira-pira napa niku mana? Iki namane sendiri jenggot teman. Dagu, janggut no. Dagu nggih sujatan halis sujud. Janggut utawa dagu. Wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan. Bersihna lagu maring Allah anfil fil wa'di sanging nyulayani janji ini sine kelakuan khafafatun kana ana apa wa'di rabbina apa janjine pangeran kita binusulihi kelawan turune Quran wa ba'tin nabilan kautus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lama fulan yektine dilakoni itu mesti terjadi wa yakhiruna lan padha jungkel utawa padha bernaf sujud sapa ngakeh wil atqan